Ahee na munghana nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Ya namuntlha ta kha like a Mr Post a di strong swinene. Hayi swo huwa ni. Yeah, so ka siku ra 21 ta June, as you remember, hi fike hi vona Mr Post a fika posta this video. La of course a ri karhi a hi nyika a tour ka his farm or a firm ku hi xichangani ngopfu of course or his company ke loko se hi fike hi ka xilungu. Of course a kha hi kombisa ri karhi a phumela a certain Mercedes Benz laha la nga tlhela fika hlamusela ku hayi vo 2 weeks yi ta yi kha yi herile. However, Mr Post tlhela fika hi surprise again ka siku ra namuntlha ra 22 ta June. Yeah, to be honest, vo tala ha swi tiva ku Mr Post i endla swa panel beating ku a hamba vekela ti-video video nyana ka Facebook, mara a hi nge tshama hi vona ti-final products mona yena. Ku fana na mina na mina swi ni hlamarisini ku Mr Post kasi va kha tirha so, like a hi nge tshama hi vona ti-final products ta swona mani kuma yena. Yeah, so hi fika hi vona yi fika yi posta Mr Post, yi fika yi tsala ku mali, and then yi fika yi kombisa picture number one, as you can see there. Ya loko hi languta ha swona ku it's an Audi A4, yi tikomba ku ri ya normal. It's Audi A4 leyi tikomba ku a yi tlumbuyini from behind, ma yi vona kwalano, a yi tlumbuyini kwalano. And then second image hi vona loko se yi tikomba yi ri maybe muti wa Mr Post laha yi nga ku lunghiziweni, as you can see there. Ma yi vona laha se a ku susiweni that part yi nga tlumbiwa laha. Hi ya hi ya se hi vona ku hayi se a yi ri ku joyiniweni, ma swona yi joyiniweni that part, ku vekeriwa new part, as you can see. Na ti-colour mos ma to ta hambanahambana kwalaho, swi kahle veki hi swi langutise kahle sweswo. Ivi hi ndza seni hi ya ka this frame. I think leyi hi landzelaka se a yi pendiwini, ya tikomba ku se a yi pendiwini loko hi langutisa image leyi, ma yi vona se swo a yo pendiwa, it's back to normal. Loko ho languta this image, vona image leyi i loko se yi pendi na before loko yi pendiwa, vona there is a huge difference. Swi komba so ku va va le ku tirheni swinene vanhu lava. And then hi ndza ya ka frame leyi, se a swa ku hetisiwa, se swi komba na ku se yi ri le ka khampani ya Mr Post, as you can see there. And then last part leyi se va hi komba the finished product, very very clean, very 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 clean. It's very very clean, like it's very very professional. So mhaka kahle na hayi me loko ku na mhaka kahle me na vona na ma swi tiva. Last time of course a kha hi la yin'wana artist na yona a endla swa kahle, mina loko swi ri swilo swi ri kahle na vona. So hi leswi i mhaka kahle swinene. So Mr Post mi nga n'wi contact. Yeah, so number phone ta Mr Post kona la if mi ti lava kwala ka page ra yena, mi nga fika mi pressa ka call now, mi ta fika ti humelela, and then mi nga contact na yena mi vulavula ku mi negotiate ku wa kota ku mi phanela bitela or ku penda or ku phenca mathayere. There are a lot of things which they do ka family ya. For reference, mi ta vona video liya ni nga vulavula hi yona, this video leyi ya live, the details va vuleni hinkwato leswi endlekaka ka fam. Loko ku ri a mi nge za mi subscribe, a ni ta kombela mi tika subscribe. Loko munhu a nga lavi ku diza, a nga joli. Vavasati va lava mali. Se me a na mali yo nyiketela vona, a ni pengi me, hambi ku penga ka mina, mara laha ka mali rivala.